Ani Samiri One kwrwng kwrwng yagulo tabo kisa kumika sini joto taku bukuni hambai je ungo khairungni bangai botini ojaga sokpaikya tebo sokpai nei asa khayo norok jotono bono ungo khaide kisa suri baijabate bon bangai khulumjabade mutai sutayo taisa jate kaham kwrwng thong. Hello family, hingga seng noi makna mama tini tei mami tongo hingga sini gana tongo dado tei nga nana tongo hingga seng tini phajak tei waisa dang skango seng te mako tini ga seng cake celebration khainai tangang ke angkhana thain tongo Hyderabad ro hingga tini mama no tei waisa seng no phaina cake rajai hingga ba tini phainai seng mama sango seng tei sa cake mara kha hingga mama nang boma khai tongtho chalini kisa nang boma hayo jakha birthday ni celebrate to motamuti kaham nong kha taisi tini phau final hai kalai thangka onek tong thungjang nuklai tongo nogo nogni borok ako bai bagai tam sanai onek unhappy na hingga ba nang dini sore rakha boma khai tabok sorry to motamuti kaham no choli tong tabo sagjara beskang tai cha man haima tong ham tong na bithiro sal mutam de na kaham khaina bithirok sain tong okay aka hingke mamen khokde khokja sanai mame he tam sana tang binim singte ebo sata sari hingke mame kise lachi jago kokore hingke dadun khokte khana na dadu tam sajana tong bo lokron bisingte Jotono na hambai takutai bukusong nornung tongpana Ani Samiri One kwrwng kwrwng yagulo tabo kisa kumika sini joto taku bukuni hambai je ungo khairungni bangai botini ojaga sokpaikya tebo sokpai nei asa khayo norok jotono bono ungo khaide kisa suri baijabate bon bangai khulumjabade mutai sutayo taisa jate kaham kwrwng thong tini asuk jora sokpaikya tebo kusugo kanang thong hingke bini logisong bini pal khana thanani abon bangai cake tek tubui mono celebrity khaibekya koklam salaikya akulaikya samung numung motamuti thingno tongo saicung kisa himu rok nayo wan sugui nayo ang bahai ahingka irai sokpa ang sauta wan sugdi hainai ko jefurpano abo muitu mannai akunai abono ani dadubai nang guddom noruo onek sahajo khaike sungno bino sahajo no sung thithangban pok manglak hambai apsuna ani kok hambai ke hambai dadu no hingke abono sana sini lokorok je nai tungnai sini audience specially je ka youtube je kang tungna ba facebook bai tangke sang social media sini mama na sang onek sang abo khaika tangke support bangka sang financial ba ongkha ba je supportive ne prayer bongkha ba nini kok hamon suma ba sama idea khaima ta ko sang mankha abon ba sini lokorok ne bisingte ka sini family bisingte singta bonrong no sang hambai re ba ya tangke mama je pro mama ako first din ka sang dadu je sama hai mana thuijan je sang thangmani hingka jaga sang thainai sang nukha mama no sang kun semia tam khana khaya oloke achang thainai se sang noinai sang mane bo jaga kaisa rakhi mane aw jak ta tamnai rom kaisa dra hai toni jak hingka sang thangai no nai koklam sana bo khaini se ulose bara ab khayo almost sang 6 8:30 rago hingke sang 11 11:30 rago sang mamane je process ta je operation je khaijana ba je kunomo ulse admission je process ok khaijago hingke ab bisingte sang sini bisingte be sin je dol sini je team rokta hingke kamon tungo abra wo help khaika sang bisingte ang specially sob jaga ang kaur khaitung je jaga o police bai kok sajana ong ba ka nang FIR ma khaibele aro hingke FIR thang khaijanai je kun medical related kok sajana ang ba nang company ni je brong ni je mawan company hinai or je koklam sanan joto angno nai tongo joto hingke mama to no bangkhna last sing sangka ekdom bini obostha ekdom saya mokol bhasam khmaya I sure 10 din tongbo hingke afro mokol kisaban khmaya hingke mami ano je afro
call khayo ke ang khad dare mamne call khaya dadu bai umtam ti ke se kok sai te hen dadu tong ke bin babu bu ke phai mal yatini ke bara ko sanga boma hai situation raw chen panang kaham ni sai dong sakang ke batang e ba khabai ne le asabini ekdom serious ke ba propanam mokol bo nogya mokol khemiya mung sanam ba sakba sok ongnyang ke ba ke mamai nang ke bang kun সময় ke ang sai do mane thing tong wana kre mami nang tawana di kaham gai tong na wona panabo kabui tong kun সময় tam অবশ্যই ba kap na tang ke dukh na nijine borok ke ba nijin awasing ke sangi sing ke bong eta ke abona ang ba khap sang যখন mami kok sang nijin han ma kabui tong afro ang bo saya sok je sajana ang sai do ke dadu bale chong so সময় kok sai tong song ke nani bale thik kon phumne kok sai pano tok phaina joto chang ke te ha nong borok tong nani ba malekha nong family malekha kama tong thakjak borok ni singtai tam sana dong kok to kong sana dong pano asuna narok sui tong ni katta hokte bkhuk song ke mama tebo hamnai dati ta hami tong bo na khamjak bagan slai ke to mase kaisa kaini rok nangnai te kisa hamnai ke tabo te CT scan rok khainai bo mahai aba sang dadu ba sang konta khai tong na sob samai ke asun sang ke la sang ke bang nani na khokbe ba khokja sok khnai na ma bisa sa 살이 양 등 사실이 피자는 거 너 사실이 khai na no khai हामबाय साननि बागै आं तो जे सरि हामिया क्लाइ तंनाय नरक जतन साइमा खाना समीर बरक बो आनि चामिरि आनि दारानि चामिरि अकरा गानि बो चामिरि आं तिनि ताइकिसा सुस्तं खानि खानाविनाय नायना बागै तिनि फाइजा आनि चामिरि नो नायना बागै ओंखाय फाइनाय फिमानि आगिनि साइ बलाय नो सुस्तं काहामङै बासाजा बखा खामो आजरा रकनो नाहारै नुहुरबाया yak fologoi bo mahan hoya abo hai azora rong haipano azo a kogrong no to muitu khaijang na ya haipano sini takuk Hriyen da kamuni ni bo Hriyen bono hingkai blai khena hambairi bo rikul paya tani bagi hingkai kaitor sini kaplaisa kaitor abo haino sem bobo sini yakso kaitoni yakso abo haike se nuksiwa azora rogo tani bagi hingkai phatar hawo thangai nai chini borok kethei hnainai se khojajak mani tini sini o takhuk bini jari se hamai hayo amomo ma hno doctor ni bisingtui bithini bisingtui no hamo haipano tini sini o takhuk chubaya khe musuk jora tini sini borok hamai bwsai nokni borok waita abo abo haike asuk laye thaise thani pano kok saitong mangla khamo tai rang puisa hindi thangnani phainani kosto bebak jagao nokni borok manjagya tini o chini takhuk Hriyen bose manjago o jagao bo basao se tini sini borok hamai hayo ang lukurong no bono koina musungo je o video no nai tong nai norong mungsari me phano tini bongni bagai like subscribe follow khlaidi sini taku Hriyen no tani bagai hingkai bo tini sini borok ni bagai kono mungsa gusti siklaya haipano tabungni dinogo nijini jati gusti panche musuklaimaya tini bo dol hisabe panomo haikhaikya balai kheno bo bokha kaham bono bo hambai marwo te kaito no bo hambai tani bagai hingkai bo naklai tongmani bagai bini hamari bini subasu aboni jarino sini borok tini hamai bosai heyo aboni bagai je nai tongnai takhuktai khuk songrong no angkoyo norok o video no nugui tongkhai last like subscribe tai follow khlaidi asungno hambai hambai nananom hingke jeng tabo kekra laisnai mamani yakte hingke mama nang eko abu khaisi de mama nang sabu khai ta nang ohe hambai Let's do sing.
Mana sari kita? Belum sampai. Kado. nó sẽ hàng bài nữa ya Rồi phải đi. Nó phải nó. Rồi đi. Rồi đi. Rồi đi. yang Ya.